Uill, tha mi an dòchas gu bheil sibhse aig an taigh measail air biadh teth, oir tha aghaidh car diofraichte againn dhuibh a-nochd. Nach cuir sibh fàilte air Jalapeno! Halò, is fàilte gu stiùidio CBBC ALBA, ciamar a tha thu a' faireachdainn an-diugh? Tha mi air mo dhòigh mar as àbhaist, chan eil droch latha ann nuair a tha iad jalapeno. Ò, tha sin ceart. Tha sin ceart, tha mise an-còmhnaidh toilichte leis gu bheil an obair as fheàrr san t-saoghal agam. 'S dè an obair a tha sin? A' toirt air biadh dhaoine a bhith nas blasta. Tha mi a' tuigsinn, mar nachos, fajitas, burgairean, is mar sin air adhart? Sin e. Uill, air eagal 's nach do dh'fheuch daoine jalapeno a-riamh, am b' urrainn dhut innse dhuinn dè seòrsa blas a bhios tu a' toirt air biadh? Uill, blas math, oir tha sin gu math teth. Thoiribh an aire air jalapenos ma-thà, tha iad teth. Tha jalapeno fhathast còmhla rinn. Nise, thuirt thu na bu tràithe gu bheil e gu math teth, ach bha mi airson rudeigin eile fhaighneachd. Dè fon ghrèin a tha sin? Ha, ha, ha. Uill, tha mise cho teth ris a' ghrian. Ò, glè mhath, coltas eagalach. Cò th' annad co-dhiù agus carson a tha thu seo? Cha d' fhuair ach jalapeno cuireadh a-nochd. Uill, chuala mi jalapeno a' bruidhinn a' cantainn gun robh e teth agus cha chuala mi breug cho èibhinn a bh' ann a-riamh. An aithne dhut an sgèile Scoville? Uill, 's e sgèile a th' ann a dh'innseas dhut cho teth 's a tha gach diofar sheòrsa piobair. 'S chan eil ise aig mu 3,000, ach tha mise, am Piobar X, aig 2,693,000. Is mise am piobar as teotha san t-saoghal. Stad! A-mach à seo leat, a Phiobair X, chan eil àite an seo airson do chuid gòraich, agus tha thu air na faireachdainnean aig jalapeno a ghortachadh. Thalla! Tapadh leat. Uair sam bith, jalapeno, uair sam bith.